Turn up the music, turn up the music, if they change it, if they try. Turn up the music, cause this song just came on. Turn up the Ajde. I moram da priznam da sam jako impresionisana. Impresionisana? Da aranžiraju svoje pesme, nije svoje pesme, tuđe pesme. I padem. Ajde. Tijana, pa ti si nama sve nešto isam. Git što znači Znaci. Ti znaš da sviraš gitaru? Pogrešala sam. Klavir je instrument sa dirkama. Kod kog se ton proizvodi tako, ajde. Klavir je instrument sa dirkama. Klavir je, ajde. Dok se to danas... Možda je to zbog ovih mladih skejtera koji proleću kroz nas.